Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti angka ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhan i. Amen. Huria ni Tuhanta, di hamu angka amanami, inanami, di Minggu Reminiscere sadari on, hata ni Tuhanta na naeng taripar di tongatonganta dienet sian Psalmen 27, angka amang inang, mamungka ma i sian ayat 1 sahat tu ayat 6. Hujaha ma di hita Psalmen 27 ayat 1 sahat tu ayat 6, songon on ma hatana. Ende sian si David. Jahowa do panondangingku dohot hatuaonku, tung ise ma habiaranku? Jahowa do partanobatoan ni ngolungku, tung mida ise ma ahu biahaton? Molo tung ro angka parjahat mangarongrong ahu naeng manganhon sibukku, angka sisosak ahu dohot angka musungku, gabe martingganga do nasida jala marragean. Nang pe marhoronghoron parangan angka na manungkum ahu, ndang dihabiari rohangku. Nang pe hehe parmusuon dompak ahu, sai pos do rohangku disi. Sada do naung hupangidohon sian Jahowa, sai i do hulului. Naeng mian ahu di bagasan joro ni Jahowa saleleng mangolu ahu, paidaida hinadenggan ni Jahowa, dohot mamingkiri ganup sogot di bagasan jorona i. Ai diondingi do ahu di bagasan undungundungna di ari hinamago. Ditabunihon do ahu di partabunian ni undungundungna, tu dolok partanobatoan do ahu dipanangkok. Asa madirgak ulungku mida musungku angka na humaliang ahu. Jadi pelehononku ma di bagasan undungundungna i angka pelean pujipujian, marende ma ahu huhut mamalu parhinaloan mamuji Jahowa. I do sahatna. Horas ma di hamu angka amang inang. Hea do adong sada raja mambaen sayembara lukisan dengan topik kedamaian. Nga mardalan be sude pemberitahuan sampai ke pelosok negeri bahwa raja membuat sayembara tentang lukisan tentang kedamaian. Hadiahna balga. Kulkas dua pintu. Kan? Dung i motor dohot angka na AC. Angka amang inang, mardalan do sayembara on, dan di akhir sayembara hanya ada dua lukisan yang lolos seleksi. Dia ma i? Na parjolo adalah gambaran lukisan danau, lalu ada sawah-sawah, lalu ada gunung-gunung, persis songon lukisanta tingki SD. Kan molo disuruh ia kita melukis kan, tor i do songon kan, tor adong do saba, dung i adong dalan, dung i adong dolok-dolok, nang pe sipata lukisanku tingki papisurhu. Jadi itegor gurungku do au waktu melukis SD, terlalu picur gunungmu inna, terlalu runcing. Jadi dipature ma rupani. Lalu ada matahari terbit di balik gunung. Ada awan biru di atas yang menggambarkan kedamaian. Lalu lukisan yang kedua, adong ma gunung yang kasar, gundul, tandus. Lalu ada air terjun di sampingnya yang agak berbuih. Lalu ada pohon-pohon yang sudah, molo bahasa Batak ni on, nga melos, nga koring-koring. Ada embun hitam di atas mau hujan. Tetapi di belakang air terjun itu ada semak-semak kecil dan ada burung tengah mengerami telurnya di situ. Sahat ma on tu raja. Jala angka amang inang, hamu ma na mamunten dia sian na dua i. Tetapi raja kemudian memutuskan bahwa lukisan kedualah yang menjadi juara. Tantu sidok amang inang lapatan ni i, kedamaian bukan berarti tidak ada masalah. Kedamaian bukan berarti tidak ada persoalan. Kedamaian bukan berarti tidak ada kesulitan hidup. Kedamaian adalah bagaimana kita membuat hati kita tenang, bagaimana kita membuat hati kita damai sekalipun banyak masalah. I do na parjolo, angka amang inang. Jadi sung laho rohanta rupani, abago, ia amang susa ni ngolu on, ninna. Ro dakdanak songon on, ro amanta hami songon on, ro muse telepon sian huta mangido hepeng, hepeng. Bege Tuhan, ninna. Tor ro ma halak Batak na jolo. Sintakkon au do begu, buathon au somba on. Unang hutaon na songon on, ninna i. Tor hebat ma hita. Mandele ma hita, angka amang inang, ketika apa yang kita prediksikan, ketika apa yang kita konsep tentang hidup, bukan itu yang menjadi kenyataan. Angka amang inang da, jadi molo digoari ketenangan hidup, bukan berarti anak-anak kita semua lulus dengan peringkat A, lalu bisnis amanta semua peringkat A, lalu kecantikan istri juga peringkat A, sude peringkat A. Ndang apala ingkon songon i na margoar kedamaian hidup. Dan itu yang kita lihat dalam khotbah hari ini. Pemazmur di tengah-tengah persoalan hidup yang dia hadapi, paraloan ni Raja Daud, angka amang inang, tu Raja Saul, bahkan musuh-musuh yang ada di sekitarnya, tidak membuat Raja Daud jadi gentar atau katakanlah gabe mandele ibana Daud. Alai aha ma didok ibana? Jahowa do panondangku, Jahowa do partanobatoan di ahu. Yang menjadi persoalan di hita jotjot, angka amang inang, santabi da, secara teori, iya, kita katakan kita percaya kepada Tuhan. Toho do i. Anggo mangkatai i do i da. Ingkon pos do roha tu Debata. Na do tong molo mangapuli donganna, adong donganna baru mabalu kan. Ya. Unang pola songon na marsak i da. Ingkon porsea do i da tu Jahowa Debatanta na basa i, ninna imana do tong. Toho do memang. Hape tiba tu imana muse, ndang mabalu dope imana. Pola parsahiton do ro dokdok. Ro ma donganna i muse mangapuli antong kan. Kan i do ngolunta on, timbal balik do. Iya, seperti yang pernah Eda bilangnya sama aku. Itu lagi kubilang sekarang sama Eda. Ninna ma tong, tor dipabalik do tong. Unang pola mandele Eda. Basa do Tuhanta i. Ah, na so ho do mangadopi. Anggo mandokkon ho ro mura-mura do. Ndang tor ninna imana huroha. Ujungna boi do marsoal. Angka amang inang, i ma na parjolo dipaingot dison, jala na paduahon ingkon berengonta do bahwa memang musuh kita itu ada. Ingkon dohononta do i. Musuh kita itu, angka amang inang, gogo do jala serius, ndang ecek-ecek. Bereng hita nuaeng di dia halak na boi nyaman, nang pe lam jago do hita jolma nuaeng pasang CCTV berlapis-lapis. Anggo na jolo CCTV hitam putih, kan? Ah, ndang bagak CCTV on hitam putih. So na tarida bohi ni panangko i, ina-inanta i. Taganti ma pa CCTV-ta on, na bagak i ma tabaen berwarna-warni, ninna tong. Asa tarida bohi ni panangko i, ninna. Tarida do. Jadi hea do ro adong panangko sian balakang ni kamar mandi ni kolportase masuk tu pintu ni jabunta. Sipatu, sipatu do nian dibuat, holan i do butonna, buton so adong mas. Butonna sugari ma jo rupani sipatu do tong. Memang tarida do bohina. Jadi boha baenon, laporhonon tu polisi i. Ai ro annon polisi harus bikin dulu surat resmi, Ibu, harus ada dulu begini, harus lapor dulu ke polisian, baru om, toe ma, toe ma. Ai tong na marani on annon gabe repot hita ni on, taringot na jo rupani, angka amang inang. Nuaeng ndang holan warna be pos CCTV, nga adong CCTV na boi mangkatai. Ia do tong, holan disorot CCTV ma na ba jago do tong ba. Tor boi do tong, adong gerakan, aha do goarna i tahe, molo mangkatai na disorotna i boi marsuara. Nga lam godang nang, angka amang inang, jabu ni dongan pe berlapis-lapis pagarna. Godang do nian halak mamiaro bermacam-macam panangga demi keamanan. Beragam nang tabaen. Hape di tingki na sarupa taboto do, angka amang inang, penjahat ternyata tidak kalah. Lam malo hita mambaen pengamanan di jabunta be, lam malo do nuaeng angka panangko. Baru-baru ini ada di YouTube ya. Baru mulak amanta on sian bank. Ba, jago ni pagar ni amanta i, huroha pake remot do, boi mandengkok-dengkok, lak buka songon i kan. Boi do masuk panangko i tong. Au sai hubereng, boha do iba laho mambaen gerbangna i. Boi mambengkok-bengkok, be, hera na jago rupani. Toe ma, ndang i hatanta. Angka amang inang, dohononta do bahwa musuh kita itu benar-benar ada. Ndang dao i, di Buku Endenta torang do didokkon, dirimu do musumuna. Ada musuh kita yang datang dari luar diri kita, tetapi ada juga musuh yang datang dari diri kita. Ada musuh yang berbentuk kriminal memang, tetapi ada juga musuh yang berbentuk sibolis na lambok-lambok. Tindak penipuan sekarang, angka amang inang, hati-hati. Jala di dia do masa, di dia do ro musu on, angka amang inang? Holan di luar do? Daong. Di jabunta pe nuaeng nga godang be masa angka na mangago hita. Sudah banyak ancaman-ancaman yang siap untuk menjebak kita di mana pun. Di sikola pe anakkonta, boi do adong ancaman tu nasida. Di parkarejoan pe hita, angka amang inang, boi do adong ancaman. Mau di jalan pun kita ada ancaman, bahkan di gereja sendiri pun ada ancaman. Ia ma adong sahalak dakdanak do, Pak. Na pogos do dakdanak on. Karejona tu onan. Anak-anak kami children choir, onan itu berasal dari kata on an. Iya. Dalam bahasa Indonesia, ini itu. Jadi kalau ada orang ke pekan, onan itu, onan dalam bahasa Batak, lalu bahasa Indonesianya pekan, bahasa modernnya bahasa kota pajak. Sebenarna tong do ndang pajak. Hita parmedan do tu pajak. I do, pasar do. Tong kan? Hita parmedan do, mau ke mana kau, inna, au pe tu pajak do au jotjot. Ke pajak mana, inang, Pringgan, ningku do tong. Hape pasar do tong i. Do tong. Molo pajak nomba ro na mandondongan par bea cukai do perpajakan. Inna ma disi tong. Iya, anak-anak kami children choir, on an, ini itu. Jadi karena di pekan itu banyak yang mau dibeli, banyak mau dilihat, on an, on an, makanya orang Batak mar-on-an, maronan ke pekan. Udah tong dah, bah. Sekali-sekali kalian gereja siang ada pelajaran sikit-sikit, udah tong kan? Ada seorang anak, kerjaannya adalah pergi ke pasar, pergi ke pekan, membantu-bantu orang yang bisa dibantu. Memikul kek, memundak kek, mengangkat apa kek, dia bantu. Yang penting ada nanti dikasih upahnya, supaya ada membantu mamanya untuk biaya hidup. Tetapi si anak udah lama pengen kali punya sepeda. "Mak, pengen kali lah aku punya sepeda," inna. Ndang adong dope di huta i Lucky Draw. Kan? Hita kan ndang adong do. Ba, tingki tahun profesionalisme na tahun i, Lucky Draw na sepeda tong, ba ruas ni huria do na dapotan. Iya, belum ada waktu itu Lucky Draw yang dia berharap untuk dapat sepeda. Lalu mamanya bilang begini, "Udah gini lah, Mang. Ya, setengah dari yang dapatmu itu," ya, orang tuanya tidak memarahi dia untuk kerja karena memang kondisi kehidupan perekonomian. Jadi orang tuanya mengizinkan dia untuk bekerja. "Setengah dari penghasilanmu itu, tabunglah itu. Bikinlah bulu potongan." Tahu anak-anak kami children choir bulu potongan? Celengan dari bambu. Ya, bukan dari plastik atau dari kaleng-kaleng, gitu. Dari bambu. Angka amang inang, sabar do dakdanak on sampai setahun, bahkan hampir 2 tahun dia menabung untuk membeli sepeda second. Duh, ipake imana ma sepeda na on dung adong. Ina malas. Sukacita yang luar biasa dia ketika dia sudah memiliki sepeda. Hape ra, holan igoi otik i, nga olo sega, ai boha ma sega do kan. Dengan santainya, bahagianya dia ke pekan lagi. Ternyata sampai di pekan, dia pulang, udah pulang dia, lupa dia sepedanya sudah ada. Ya, tetapi sebelumnya, angka amang inang, sebelum i, rajin do imana kalau dia pulang dari pekan atau mau ke pekan, sekali-sekali dia singgah di gereja. Gerejanya katedral Katolik yang tidak pernah tutup. Ndang songon gerejanta tong markunci torus kan. Jadi molo Katolik, ya memang, ya mungkin soal keamanan i do tong. Molo di Katolik ada beberapa gereja yang memang terbuka supaya jemaat bisa berdoa. Rajin do imana saleleng on martangiang, molo laho tu onan manang na mulak. Sampai hari itu dia lupa dia sudah punya sepeda. Bagi amang, inna rohana. Amang, boha di sepedangki? Dia pulang lagi, balik dia lagi ke pekan. Mauliate ma Tuhan. Di sini rupanya sepedangku on, amang, amang, inna imana tong. Ihaol-haol imana bosi-bosi i. Kupikir tadi kau hilang da ba, inna imana. Pulang dia. Dia mikir, "Ah, nggak hilang sepedaku, biarlah berdua aku dulu bentar ke gereja tahe," pikirnya. Dia masuk ke halaman gereja, dia sandarkanlah sepeda itu di luar, di dinding gereja itu. Berdualah dia kan. Selesailah dia berdoa, mau pulanglah dia. Nggak di situ lagi sepedanya itu. Nga mago be sepedana i. Ndang olat ni dope. Akhirnya dengan bantuan orang-orang di situ dan orang gereja, dapot do sepedana i tong. Persoalanna angka amang inang, ternyata di lingkungan gereja pun bisa ada persoalan, iya. Ia unang tarip rupani, bah, tingki na dipatupa tingki pembinaan calon sintua di Ampera, waktu tahun, 2 tahun yang, 3 tahun yang lalu. Banyak peserta yang datang, pembinaan calon sintua se-regional 6 kalau nggak salah. Bah, mago do handphone do, bah. Ibereng CCTV, bah, ndang tarida be halakna. Taringot na jolo rupani angka amang inang. Na naeng dohononta angka amang inang bahwa ancaman itu ada, persoalan itu ada. Ndang na mandokkon angka amang inang, kalau kita sudah rajin gereja, sudah rajin berdoa, maka hidup kita akan aman. No. Yesus pun tidak pernah menjanjikan itu. Bahkan Tuhanta Jesus mandokkon, ise hamu na mangihuthon ahu, diihuthon ma, diporsan ma silang. I so tung rupani angka amang inang, unang kecewa hamu. Ia ala burju iba martuhan, tong do songon on na masa. Ia ala pinaganjang tangiang, tong do songon on na masa. Ia ala han ndang hea marmingguan, denggan-denggan do ngoluna, ndang disi be hita angka amang inang. Jala i do na nidokkonna dison, molo Raja Daud mandokkon, yang kuinginkan adalah na hupangidohon on do diam di dalam rumah Tuhan. Aha lapatan ni on angka amang inang, ndang naeng mandokkon ini ansih bagas jorok, sekalipun secara harafiah iya. Molo didokkon Raja Daud, na hupangidohon on do naeng mian ahu di bagas joro ni Debatangku, lapatanna kita tetap berada di naungan kuasa Allah. Tong tahaporseai angka amang inang, tahaposi nang di dia pe hita, tong do Debata rap dohot hita. Ndang holan tingki di gareja songon on rap dohot hita Debata. Omnipresent, kehadiran Allah. Jala molo tajaha sian Padan na Robi tu Padan na Imbaru, halak na marhaporseaon tu Debata, halak na marhaposan tu Debata, Allah memang memberikan dia pertolongan. Banyak contoh. Molo tabereng angka amang inang, Daniel yang ketika dia dimasukkan ke liang api, dalam pertolongan Tuhan dia selamat. Elia, sekalipun dia terkucil, tetapi Allah memberikan, ya, pidong sigap laho mangurupi ibana. Jala i do naeng paingotonna tu hita angka amang inang, molo tadokkon Minggu Reminiscere sadari on. Ini untuk remaja naposo bulung ya. Ada pernah kawan, karena mungkin dia kursus bahasa Inggris sudah tamat, dibilangnya reminiscere. Bukan reminiscere, annon kayak jadi skincare. Reminiscere. Jala i do angka amang inang nang topik ni minggunta pe, naeng taida denggan basa ni Debata. Tingki sadihari berengonta denggan basa ni Debata di sude gulmit ni ngolunta. Angka amang inang, i do surungna hami molo parari Kamis, lansia, ala tiap minggu mar-PHD, memang songon na rata do on. Ndang huhabiari be hamatean, ndang huhabiari manang na dia, ninna Raja Daud dison. Angka lansia pe, ndang huboto manang na tutu i. Tingki PHD hami, idokkon halak i, ndang mabiar halak i mate. Ndang huboto da au sinungkun i jabu, mabiar do ho mate, inong, ningon, ndang binoto rupani. Ate angka amang inang lansia ate. Pokokna di PHD hita kan aman do, bang molo tung ro panjou ni Tuhanta i, siap ma nasida ninna do da. Asal ma hudok tahe songon on tingki PHD hami, asal ma unang songon na huboto on. Sai muruk ma na tua-tua i tu gellengna, jugul-jugul gellengna tong. Anggo songon on do Tuhan, alaphon ma au, ninna. Ipaboa imana tu pandita pe, ipaboa imana de. Ndang adong tolap be inangna tu inang pandita, pabereng-bereng angka gellengkon sude, susah do au, ninna. Jadi pangidoanmu, atumagon ma, mate ma au, tumagon au. Ndang adong tingkos be on, ninna. Oh, hohom do tong pandita i. Dung pe laho mulak ma sian PHD. Inong, naeng ro au tu jabum ba. Marsogot ma, andigan ma, ninna pandita i. Marhua, ninna. Asa rap martangiang hita sabulus mate ho, ninna. Ah, unang jo, anu pandita, unang jo, ah, lak boha do roham, nyo pahompon, ndang ringkot dope roham berengon, ninna jo rupani taringot angka amang inang. Jala i do on. Molo tabereng angka amang inang godang ni hamaolon nuaeng, i do nangkin na parjolo na tataringoti i. Di segi manapun, di bidang manapun, na secara pribadi, na songon dia, anggo hamaolon i angka amang inang, godang hian do i. Tantangan i godang hian do i. I do umbahen na sipata molo tu angka lansia, molo boi nian, unang pola pagodang ho i tonton YouTube taringot tu angka tindak kriminal. Ai halak olo do mardirjan dope halak na songon na terjadi di angka tingki na salpu, martak do rupani sintua i, selesai kan, mate do. Adong do halak na maragenda, ba selesai. Adong do halak na denggan do rupani mandok hata dan seterusnya. Tanpa tasadari angka amang inang, boi do on mangkorhon, boha do tutu Tuhan. Dua gondangna memang, dan ini ada pepatah Rusia yang mengatakan, sama seperti palu, kata orang Rusia, yang di satu sisi dia bisa membelah kaca, tetapi di sisi lain dia bisa menempa baja. Jala hata ni Tuhanta pe i do. Tajom do hata ni Tuhanta angka amang inang, tumajom sian podang sidua baba. Anak-anak kami, seperti pisau yang di satu sisi, kalau untuk yang kebaikan dia mengiris bawang, enaklah masakan mama, i do tong kan? Adong do angka ina nuaeng, aduh, jago mangiris-iris bawang i, tor antukkon ma tutu i, nga tabo i, inna i antukkon songon i tong kan? Adong do songon i. Di satu sisi dia seperti pisau yang mengiris bawang yang positif, tetapi di sisi lain dia bisa menjadi alat tindak kriminal, menusuk dorna. Amang inang, bagaimana kita lebih mendekatkan diri kepada Tuhan, i do naeng dohonon ni turpuk on. Jala molo boi unang ma teori, tetapi benar-benar di dalam iman, di dalam Tuhan Yesus, tahaposi ma angka amang inang, rap dohot au do Tuhan i, songon na pinasahat ni Raja Daud dison, bahwa Tuhan itu adalah terangku. Ai kan olo do sipata, molo adong masalah angka amang inang, ndang huboto, hea do dialami hamu, hira na golap. Duh, pusing aku da. Tiba-tiba tadi kudengar eda itu telepon, udah meninggal katanya, i amang bau itu, aduh, gelap kali kutengok eda, inna. Angka pengalaman do rupani. I do panaroi ma mandokkon Tuhan adalah terangku. Ketika kegelapan itu datang, holom tabereng manang ala ni aha pe i. Alai Ho do ale Debata na gabe hatiuronku, partanobatoan di au ninna. Na naeng dohononna angka amang inang, godang angka na taadopi di ngolu on. Mau anak-anak dia, mau remaja naposo dia, mau yang sudah dewasa dia, orang tua lansia, masing-masing kita akan menghadapi persoalan hidup. Meragam-ragam do i. Alai bagaimana kita untuk menyikapi itu? Unang madabu hita tu pandelean, jangan jatuh keputusasaan. Dipaingot Tuhanta ma angka amang inang, di dalam iman kita, di dalam Yesus yang kita percayai, katakan bahwa Allah itu, Jahowa Debatanta i do partanobatoan dan penolong bagi kita. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate rohanami di Ho ale Jahowa Debata Amanami, nunga hubege hami hataM jamita di parmingguonnami sadari on. Paingothon hami Tuhan, asa hot hami marhaposan tu Ho. Ho do na gabe panondang di hami, Ho do na gabe partanobatoan di hami. Asi rohaM ale Tuhan, pargogoi hami laho mangkangoluhon i. Laos songon i ma nang di sude angka ruas ni huriaM on, mulai dari anak-anak kami yang masih kecil, yang pada hari ini secara khusus Children Choir yang beribadah bersama dengan kami di Minggu siang. Begitu juga dengan anak-anak kami remaja naposo bulung yang tengah dalam masa pertumbuhan. Kami memohon kepada-Mu Tuhan, bantu mereka, bentuk mereka menjadi pribadi yang takut akan Tuhan. Bantu juga mereka di dalam pendidikannya. Kami tahu Tuhan, di zaman kami sekarang banyak hal yang menjadi kesulitan bagi anak-anak kami, termasuk persaingan-persaingan di luar. Kami memohon kepada-Mu Tuhan, mampukan anak-anak kami supaya mereka tetap mengandalkan Engkau di dalam kehidupan mereka. Laos songon i ma Tuhan, nang di angka program dohot di angka ulaon na naeng sihobasa di tonga-tonga ni huriaM HKBP Keuskupan Agung on di bagasan na saminggu on.